Samelangso long APHLC asaihem kimi kangpu lapen cheroktok amei kepadopon jang mi puni phai krit troksiarni lakha kripli korkanthi constituency ke parlo Samelangso hithialong amat APHLC asaihem kimi kangpu lapen cheroktok amei padopon labangso melong APHLC korkanthi constituency amei phu gongat kiling pensi chepahem phupon melong BJP lapen Congress asong penci OC bangsir kebatum APHLC asong long chipa okdun lason se labangso long APHLC Central Committee Kongchen bang Sarkiri rong phar Arughat LA Committee along Kongchen bang Robin Singh rong hang lapen ke thekiding atung chitong dunsi mi mesen pen pachun pon Samelangso pen ranjan terang naki palia birta Malong News तो पिनिदाक korkanthi constituency alo dak Samelangso hawaralo dagale tum board committee akimi kangpu mon pedolo la non upcoming 2024 parliamentary election of harma asa binomet ge tuma sar jaiga thar aphansi tum phaji polosita me alangli kedam asai topik ben masi alangli bang bang ondelo la solar bagen li bang lola da Lasi pini dak board committee akimi kangpu hud dak BJP lapan Congress kado ben bang sirkep di bang sirkep bang pu atum la dagale tum nang nang chilang dolo nang chipam phang dolo lapen ke non dak Samelangso aha bahar ke lang namelo pulo nang dai ke damtang nikan ini thom apang lang namelo pulo non bang ke APHLC aphai senai bat side lo lasi dak ke kom nai 70% 80% moni ke APHLC side lo non ke lapulo lapen non pini dak ke tong ge itum awareness program isige kepadopon cheroktok athe non lai tum la vote ke jok nai lapen ke la ke claim ke dam nai symbol alam dulang lahai lam ke chetan chepari phansi ni tumpi ni dak chingrum lo lahai lo tang la symbol puthak nang lihin ben ketini pakla ben symbol alam ang la pulo je ningkan proxy ni tum torchtai da symbol of sekian 2019 ben ke dam tang MP election MLA election ben MEC election da itum torchtai da symbol side lo lasi torchtai da symbol ke na bangge tum ke kapathyang de itum ke kapachini mane gyan alam lok sekian constitution alam lok sekian ben la so lam ke than pen joksi kapathyang a symbol torchlight da symbol enlo lapan karbing long ra tum pini chini lo chini ata tenglo pini ke constitution na prak lasi pini APHLC long nang bar do no muni rato lasi labang so symbol rada phan ka pathang thek long ben BJP atom bang dak policy nang claim no si dak angkura phelong ave gono suraksha party GSP po phan atum hang dam si konane Bernard Sangma phan atum MP ticket atum pathur dalo lapen torchlight da symbol halatum nang thi jolo Lasini tu mengen thang ning ko ai thai da be la so torchlight da symbol atum ponet ke la so torchlight da symbol ni tu men ke ponet ning kan proxy APHLC dong gen tang symbol mati la ke takit torchlight da ke ban thulo la ke abitari takit thulo torchlight da mamor ke cholo la se paponang BJP atum athak se GSP bojor ke la loge BJP side ke la GSP ke la se torchlight ki thu nang la tum na chen thu da bang tum ke thang la be seta non bang ke APHLC tu mak ke mang ke be ke che to men than nai po bang ke torchlight bang thanu dai gen te la si la hai ke be ke che tu ma men kang than longle pota kang than trading license kang than lahai ge tumge kisi ben sing than bo asi lahai kisi a symbol ken ga hello la ke be ge chetamen kang than na pen ke non na 26 January non la vote ke jogarni bangke sorry 26 April non la vote ke jogarni bangke la so kisi ben bangse apang putin sa me la so pudum phulo phan pidong amir phan kang tip ja pornang le tang lai lo anda ke haji phan kwan ning ke ni tum ke haji phan ning thek long binong kini karbing long arat na tum social media ke lang ben check long na le tum nilip rong khang karbing long NC Hill West karbing long tum birta en lap tami ke dam si pachetang ne arni bang joining pini BJP le pen Congress tum rong lu doi kan te atung ga hala duplicate runo doi ben sela tum rong so phan ke bai lok mati la non rong so phan ke ron ara runo doi ke duplicate la ke runo doi long ke central scheme era central scheme long le ku pusu runo doi a page long le pudum phul ke dotan la ke rat phana pa chong thui la pen pa chobai binong la si la hai alam ni tum election commission of India la pen ke la hai model code of conduct karkana po hedi ne tum pale bomlo la so model code of conduct karkan pen po sela CM tuliram long hang pada soko sentis pale lo la pen aku non he jong hala so cheng thanta constituency long em lo bodi kachirong BP ha em lo kachirong BP la tala public speech ke nije mati la BJP bana bahari phana ke khan lam nai ju la ta soko sentis pale lo la phanta kapan non golang soko sentis pale IMP ke jekrong non la MP candidate jekrong hala morsing tisu mata helmet ani kan si batreli kan ta la sila son dolang la peno runo do scheme potani tum election commission of India pale ji la lam mutha la pen non la upcoming election hu BJP atoma candidate Omar Singh Tiso hanjong se disqualified at bulodang dedi la ke tum APHLC phanang koi nang ni la ke la BJP atum hala non ke ther ke ha batum la rat phan ka chong thui ta batum hala tum sa dai che nai hala tum ke claim thap posimo disqualified at postame la ke la tum hana dai che nai la lo
Tang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.